Puila no chini Tiprasa news channel rokno belai belai hambai ma rio. Tamo hwnkhe ba tini jora kaham hwnmano chini sengkrak mothani khoroksa sengkrak adong chini Da Sukanto, bini baro ha kotor naikolnai pore haba yakarwi phaikha. Hwnkhe bono chwng chini Tiprasa sengkrak mothani haikhe bono chwng lamsolaikha. Hwnkhe kha khlaio, joto chini Tiprasa sengkrak mothani adong song omono nugwi teibo kha bwchanai chini o motha bai involve wngnai hinwi. Tamo hwnkhe chwng Tiprasa kwrwi nukhungno chubama haino chwng uansuk laijak chini sengkrak mothani sengkrak adong songno chini members no bo chwng bahai khe chubachu khlai lainai, chwng bono phai kaham rinai bini pension jorao, hwnkhe tei bono pension phaimani jorao hothat khaiwi pension rok manya wngo. Omo bagwi chwng agino decide khaijak, continuous 3 bosor membership fee chini Tiprasa sengkrak mothao ri tongnai, bono chwng bo pension phaima jora, haba yaphar phaima jora, bono 50,000 taka rinai hinwi commitment rima tongo, hwnkhe chwng omo tini, omo bo yapharnai tabuk, hwnkhe ang tei chini Tiprasa sengkrak mothani joto sengkrak adong sono, tei main khaiwi chini Tiprasa sengkrak mothani founder Mister Mithun Debbarma bai tei Mister Simon Jamatia no borokno paiphinai hambai ma rio. Tini tamo hwnkhe borok o initiative no namani tei borok uansugwi je kaisa chini sengkrak motha je baro ha kotor naikolnai rok chwng kaisa group swnam lainai, chwng kaisa motha swnam lainai hinwi borok uansugwi tini o motha swnamna bagwi chwng tini jotono baro ha kotor murugwi tongwi nai chini army, BSF, Assam Rifle, tei tamo hinai je CRPF, ITBP joto milwi chwng kaisa sengkrak motha swnam mankha. Omo bagwi borokno belai belai paiphlai hambai chini founder Mithun bai chini Simon Jamatia no. Hwnkhe tei jotono hambai ma rio, chini president Mister Swapan Debbarma, chini secretary Mister Jitendra Rupini tei organizing secretary Gautam Debbarma borokni chai tongmung bai tini o program success wngkha. Hwnkhe amo bagwi borokno belai belai paiphlai hambai tei chini TSM ni joto members no paiphlai hambai ma rio. Tini nang hambai ma rio chini president aswk bung khusiya, chini president, chini cashier, organizer tai chini chairman. O ang tini first sengkrak mothani ek number ni first ang pension sokpaikha, ano lamsok bai ang belai belai kha kuphur bai hambai ma rio tini bini kaham bagwi. Tai chwng ang hap yakai phaimani, bara hap yakai phaimano, chini je sengkrak motha je chubai tongmani, omo kheno ang samung nini samung kaham tang thangnai, tai samung kaham tang thangnai, tai borok bai gwdalwi tongnai. Bisik bwswk romwi nwng hano security ri phaikha o tong kosong tongnai rok romwi? 17 bosor bai jing khai ang hap yakai phai tini March 31 tarikh o. Abo ano je chukma haino chwng thinango teibo kaham chwng chubai thangnai, tai tokhono chwng naikolwi thangnai. Chwng je pari se chwng bo chwng thangnai.